ሰላም ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም? ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ዘለኹም፣ ምሳኹም ዘለኹ በርሀ ተስፋየ። ዝነጥፈሉ ዓውዲ ኣርእስቲ ኣብ ቋንቋ ትግርኛ እንግሊሽ ኣብ ምዝርጋሕ እዩ። ንባዕለይ እንዳተማሃርኩ ንብዙሓት ሰባት፣ ንኣሽሓት ሰባት ይምህርን ይመሃርን። Let's get started. Let's learn together. Let's grow together. WH questions፣ ሕቶታት ንምሕታት ንጥቀመሎም ቃላት። WH questions፣ ሕቶታት። What for things፣ እንታይ ንነገራት ኢና ንጥቀመሉ። Who for people፣ መን ንሰባት ኢና ንጥቀመሉ። Which for choice፣ ኣየናይ፣ ኣየነይቲ ንምርጫ ኢና ንጥቀመሉ። Where for places፣ ኣበይ ንቦታታት ኢና ንጥቀመሉ። When for time፣ መዓስ ንግዜ ኢና ንጥቀመሉ። Why for a reason፣ ስለምንታይ፣ ንምንታይ ንምኽንያት ኢና ንጥቀመሉ። ቋንቋ ትግርኛ እንግሊሽ ሓፈሻዊ ሕቶታት፣ general questions። Are you፣ ዲኻ፣ ዲኺ። ኣብ ዝሓለፈ ከም ዝፍለጥ WH questions ኣቕሪበልኩም ነይረ። ናይ ሎማዓንቲ ካብኡ ፍልይ ብዝበለ are you ዝብል ሒዘ መፂአ ኣለኹ። ናብኡ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። Are you rich? Are you rich? ሃብታም ዲኻ? ሃብታም ዲኺ? Are you poor? ድኻ ዲኻ? ድኻ ዲኺ? Positive answers፣ ኣወንታዊ መልስታት። Yes, I am rich. እወ፣ ሃብታም እየ። I am rich in knowledge and experience. ብፍልጠትን ብተመኩሮን ሃብታም እየ። I am rich, but wealth is not just about money. ሃብታም እየ፣ ሃብቲ ግና ብዛዕባ ገንዘብ ጥራሕ ኣይኮነን። Negative answers. No, I am not rich. ኣይፋል፣ ሃብታም ኣይኮንኩን። I don't have much money. ብዙሕ ገንዘብ የብለይን። I am not rich, but I am happy. ሃብታም ኣይኮንኩን ናይ ገንዘብ፣ ግና ሕጉስ እየ። Are you happy? ሕጉስ ዲኻ? ሕጉስቲ ዲኺ? Are you tired? ደኺምካ ዲኻ? ደኺምኪ ዲኺ? Are you hungry? ጠሚኻ ዲኻ? ጠሚኺ ዲኺ? Are you thirsty? ጸሚእካ ዲኻ? ጸሚእኺ ዲኺ? Are you ready? Are you ready? ድሉው ዲኻ? ድልውቲ ዲኺ? Are you sure? Are you sure? ርግጸኛ ዲኻ? ርግጸኛ ዲኺ? ሕጂ are you ready ኢሉ እንተሓቲቱካ ሓደ ሰብ፣ yes, I am ready ክትብል ትኽእል ኢኻ። እወ፣ ድሉው እየ። Are you sure ተኢሉካ ኸኣ፣ yes, I am sure. እወ፣ ርግጸኛ እየ። እንድሕር ደኣ ርግጸኛ ዘይኮንካ ኸኣ፣ no, I am not sure. ርግጸኛ ኣይኮንኩን ትብል። Are you okay? Are you okay? ደሓን ዲኻ? ደሓን ዲኺ? I'm okay. ደሓን እየ። I am not okay ከኣ ክትብል ትኽእል ኢኻ። Are you friendly? Are you friendly? ሕዉስ ዲኻ? ሕውስቲ ዲኺ? Are you kind? Are you kind? ሕያዋይ ዲኻ? ሕያወይቲ ዲኺ? Are you funny? Are you funny? መስሓቕ ዲኻ? መስሓቕ ዲኺ? Are you shy? Are you shy? ሓፋር ዲኻ? ሓፋር ዲኺ? Are you smart? Are you smart? በሊሕ ዲኻ? በላሕ ዲኺ? Yes, I am smart. እወ፣ በሊሕ እየ። Are you patient? Are you patient? ዕጉስ ዲኻ? Are you brave? Are you brave? ተባዕ ዲኻ? ተባዕ ዲኺ? Are you confident? Are you confident? ርእሰ ተኣማንነት ኣለካ ድዩ? ርእሰ ተኣማንነት ኣለኪ ድዩ? Are you honest? Are you honest? ሓቀኛ ዲኻ? ሓቀኛ ዲኺ? እዛ H ዘላ ኣይትንበብን እያ። Are you honest እያ ትበሃል። Are you generous? ለጋስ ዲኻ? ለጋስ ዲኺ? Are you at home? ኣብ ቤት ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ቤት ዲኺ ዘለኺ? Are you at work? Are you at work? ኣብ ስራሕ ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ስራሕ ዲኺ ዘለኺ? Are you at school? Are you at school? ኣብ ቤት ትምህርቲ ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ቤት ትምህርቲ ዲኺ ዘለኺ? Are you studying? Are you studying? ተጽንዕ ዲኻ ዘለኻ? ተጽንዒ ዲኺ ዘለኺ? Are you working? Are you working? ትሰርሕ ዲኻ ዘለኻ? ትሰርሒ ዲኺ ዘለኺ? Are you cooking? Are you cooking? ትኽሽን ዲኻ ዘለኻ? ትኽሽኒ ዲኺ ዘለኺ? Are you reading a book? Are you reading a book? መጽሓፍ ዲኻ ተንብብ ዘለኻ? መጽሓፍ ዲኺ ተንብቢ ዘለኺ? Are you listening to music? ደርፊ ዲኻ ትሰምዕ ዘለኻ? ደርፊ ዲኺ ትሰምዒ ዘለኺ? Are you playing a game? Are you playing a game? ጸወታ ዲኻ ትጻወት ዘለኻ? ትጻወት ዲኻ ዘለኻ? ትጻወቲ ዲኺ ዘለኺ? Are you a good writer? Are you a good writer? ንፉዕ ጸሓፋይ ዲኻ? ንፍዕቲ ጸሓፊት ዲኺ? ኣብ ቋንቋ እንግሊሽ you ንስኻ፣ ንስኺ፣ ንስኹም፣ ንስኻትክን ስለ ዝኾነ ኢና ብኽልቲኡ ዘቕርበልኩም ዘለኹ። ኣብ ናህና ንስኻ፣ ንስኺ ኢኻ ትብል። ኣብ ናይ ቋንቋ እንግሊሽ እንተ ደኣ "Are you a good writer?" እንተ ኢልካ፣ ንመን ከም ትብል ዘለኻ በቲ ሰብ ርኢኻ ኢኻ ክሳይ ክትገብር ትኽእል። ኣብ ናህና ግን ንፉዕ ጸሓፋይ ዲኻ፣ ንፍዕቲ ጸሓፊት ዲኺ ኢኻ ትብል። Are you a good leader? ንፉዕ መራሓይ ዲኻ? ንፍዕቲ መራሒት ዲኺ? Are you a good speaker? ንፉዕ ተዛራባይ ዲኻ? ንፍዕቲ ተዛረቢት ዲኺ? Are you a good artist? Are you a good artist? ንፉዕ ስነ ጥበበኛ ዲኻ? ንፍዕቲ ስነ ጥበበኛ ዲኺ? Are you strong? Are you strong? ሓያል ዲኻ? ሓያል ዲኺ? Are you in the city? Are you in the city? ኣብ ከተማ ዲኻ ዘለኻ? Are you in the countryside? Are you in the countryside? ኣብ ሃገረሰብ ዲኻ ዘለኻ? Are you in a hotel? ኣብ መዓርፎ ኣጋይሽ ዲኻ ዘለኻ? ኣብ መዓርፎ ኣጋይሽ ዲኺ ዘለኺ? Are you in a restaurant? ኣብ ቤት መግቢ ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ቤት መግቢ ዲኺ ዘለኺ? Are you in a park? ኣብ ቅርዓት ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ቅርዓት ዲኺ ዘለኺ? Are you in a car? ኣብ ማኪና ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ማኪና ዲኺ ዘለኺ? Are you on vacation? Are you on vacation? ኣብ ጉዕዞ ዲኻ ዘለኻ? ኣብ ጉዕዞ ዲኺ ዘለኺ? Are you married? ምርዑው ዲኻ? ምርዑውቲ ዲኺ? Are you single? ንጽል ዲኻ? ንጽል ዲኺ? Are you a student? ተመሃራይ ዲኻ? ተመሃሪት ዲኺ? Are you a teacher? መምህር ዲኻ? መምህር ዲኺ? Are you a good listener? ንፉዕ ሰማዓይ ዲኻ? ንፍዕቲ ሰማዒት ዲኺ? Are you a helpful person? ሓጋዚ ሰብ ዲኻ? ሓጋዚ ሰብ ዲኺ? Are you a hard worker? ሓያል ብርቱዕ ሰራሓይ ዲኻ? Are you a good leader? ንፉዕ መራሓይ ዲኻ? ንፍዕቲ መራሒት ዲኺ? Are you a team player? Are you a team player? ናይ ጋንታ ተጻዋታይ ዲኻ? ናይ ጋንታ ተጻዋቲት ዲኺ? Are you looking for a new job? ሓድሽ ስራሕ ዲኻ እትደሊ ዘለኻ? ሓድሽ ስራሕ ዲኺ እትደሊ ዘለኺ? Are you a dreamer? ሓላሚ ዲኻ? ሓላሚት ዲኺ? Are you a risk taker? Are you a risk taker? ሓደገኛ ስጉምቲ ወሳዲ ዲኻ? Are you ready for the next challenge? Are you ready for the next challenge? ንዝመጽእ ብድሆ ድሉው ዲኻ? Yes, I am ready. እወ፣ ድሉው እየ። Are you tall? ነዊሕ ዲኻ? ነዋሕ ዲኺ? Are you short? ሓጺር ዲኻ? ሓጻር ዲኺ? Are you ready for the next challenge? Are you ready for the next challenge? ንዝመጽእ ብድሆ ድሉው ዲኻ? Yes, I am ready. እወ፣ ድሉው እየ።